panjai kitai. Ya, betemu baru kitai ke sekali tu. Ba cherita Empulu tu berengkah ari tusun ti ke 101. Nyadi ba tusun ti ke 100 nyin kita udah ninga ke lansam pan udah mega datai ba Empulu lalu seduai iya pan nyau ga berandau enggau pangan diri. Terubah Empulu tu baka ke deka nguji-nguji lansam laban iya madah kediri enda ngelala lansam enggau penatai iya. Tang lansam endang nemu Empulu tu tadi endang ka nguji iya laban iya enda nemu orang ke dalam penemu lansam tu deh. Dia lansam tu endang nemu baka ni iya nyaut jaku Empulu. Nya alai nyau udah ninga saut lansam nya tadi. Empulu pan lalu nadai jaku ga tak putus sedu mati penemu. Iya pan nyau ngaku diri ngelala lansam tang enggai nyadi enda nanya ku iya laban nya ga endang adat kitai terubah kitai betemu enggau pangan diri. Sigi meh kitai nya tadi nanya ka nama pangan diri enggau asal penatai menua sigi pia meh iya. Neh, tu kena sigi budaya kitai Iban. Aaa nama agi dah. Udah bekelala nya tadi, dia seduai iya pan nyau randau rindu ati nyentuk ke dini hari nyau ke siang. Enda berasai tadi dinga nyau mengkukuk ga sida manuk nepan ba rusuk ngenjun gelanggang. Ninga nya dia lansam lalu bejaku madah diri ka pulai. Pulai aku ai menyadi muma pekara itu. Bangat ngasuh tua agi belala lembau beserara deka bekejang. Nuan tentu ke nyau deka angkat berapi diatu. Pia ko Lansam bejaku. Ai nadai ko enggau iya meh menyadi wai. Ukai nya baka ke semina sekali tu aja ga hari ke malam deh. Pagila lusa tulan lupan. Agi mari nya malam menyadi. Enda patut ga nuan tau semina ngasa ka aku malam tu aja. Nuan ke datai ngundang ku kitu. Pia ku Empulu ai. Mulut bejaku nyu meribih munyi tudah tuai nya tadi. Nyu sinu ga ati tudah lansam tu ninga jaku orang indu nya tadi. Anai tusah. Anai irau nuan menyadi. Enda ku ngasa ka ati nuan laban aku ke datai ngagai menua kita kitu endang sigi siti tuju aja. Nama tuju nuan ne menyadi wai. Ngabas enda lama lalu pulai udah nya pia ku Empulo ai. Sino ati lansam ninga jaku nya tadi ninga jaku Empulo nya pan nyau kira ke nyau ngasuh ati iya tusah nya. Enda nya iya penyau nginsit mimit ga nyendi tudah Empulu tu tadi. Laban seduai ke sama duduk maya nya dia te enda berasai jari lansam aki kitai tu munya weh. Ada maut tandan bau landai. Ada deh tachak ke iya kuyu sepiak nyerumba senayak bulan mingkai. Orang indu ada lembut enda memunyi agi. Anang irau deh wai menyadi. Datai baru aku malam pagila. Tuju aku ke kitu enda sigi ngambi nuan ke bini aku. Sagi agi tua bedau jadi aku sigi enda mindah ari menua tu. Pia ku saut lansam weh. Jari apa lu melengka ari bau empuru nya tadi. Iya perlu angkat begadai-gadai pansut ari kibong. Nasin ga indai enggau apai Empulu tu bedau dani maya nya. Tang naka penyimat ga tudah lansam tu mansut kediri nengah bilik lalu bejalai nuju mua pintu sereta lalu pansut ke ruai. Lebuh iya datai deruai, dia iya meda bisi menua tiga iti bedilang orang ke ba ruai nya endang sigi Udah bisi api didup ke orang. Orang ke empu bedilang nya. Endang udah dedugau bekindu mangkang bedilang nya. Nyadi sida ke bisi bedilang nya enda iya sida ke bisi bulih dengah lebuh sida ke bebalas ke sepiak pin suba. Nya alai meda orang nya tadi nyudah mayuh dedugau duduk bekindu mangkang bedilang dia dilansam lalu ngelaung ari tanju iya mulai kediri ke setak ngagai ruai sida nibung kian ke ke alai iya nya tadi diau. Ti kita ingat ne mensan ke sepiak bilik tuba nya bisi meh iya bedilang tang iya nya tadi engka iya bedau angkat nungkun ka bedilang iya lebuh uhh lansam nya ke pansut ari bilik tuba nya mulai kediri tadi neh. Hari maya nya sigi nyau deka kerebak tawas teberingkas siang. Datai ba Tanjung Neging dia lansam lalu begui-guai nama kediri sereta lalu napatka peninduk iya. Iya pa lalu muka gari iya sereta lalu ngali kediri udah nya. Nya alai dijangka ati iya din engka nadai orang meda iya nya tadi pulai ngayap ngagai Empulu malam keterubah iya. Lebuh ke gali nya tadi, bendar lansam deka ninduk kediri. Tang meh tang ai nyadi iya. Makin bendar iya nya mejam ke mata, makin iya enggai agi tinduk. Dini deka nyadi tinduk laban orang nyu majak mayuh dani ne pansut ke ruai ke. Laban utai nyu ragak udah nya. Ya. Manuk panyu beterawak ga mengukuk pagi nya tadi pia ga sida babi sigi udah uhh berengkah beteruik minta diri makai taja pia lansam ta semina nat diri aja gali ke garing ba ruai neging dia. Bedau entu bangai lama iga lansam udah uhh datai nya tadi. Dia neging lalu pansut ari bilik mai sempun kayu api ka kena iya ngidupka api ba bedilang iya. Nyadi tudah Lansam ngaga diri enda nemu iya ke ngidupka api ba bedilang laban iya ke gali singit melakangka neging. Neging pan pia ga nadai ngala beratika Lansam ke gali ba peninduk iya ba pantar dia. Meda iya gali dia, nemu iya lansam gali dia tang enda ibuh ngerak siku nya. Engka nya meh iya nemu lansam tu tadi bisi ngayap empulu malam nya. Api ke didup ke neging ba bedilang nya nyau ga idup. Iya parlu duduk nyangah nunga bedilang nya sambil bekindu. Lansam ke gali ba pantar din endang semampai beratika neging ke bekindu ba bedilang nya tadi. Nyau kelama udah nya tadi, dia lansa malu nuduk kediri sambil nerakan. Iya lalu nanya Neging, Enda nemu deh nya udah duduk mangkang bedilang dia aku tadi aya nguma ga mata. Iya menyau muak ke dini hari nadai utai endang neka neka nya ke tinduk. Pia ku iya bejaku enggau lansa. Nya mega aku pia meh jena enda aku tinduk muak ke pagi. Laban hari chelap amat. Semadi nyau ninga endo angkat berapi. Nya baru ku dani. Ni enda nyu layu nyau laun ngidup ke api ba bedilang tu pia ku Neging. Nama nadai nadai mindah ngurang bejalai ke bukai da tadi gat. Pia ku Neging nanya Lansam. Enda ada nyaut Lansam tu tadi. Ati iya bisi bebagi dua. Sebagi nya ka nyalam reti nya enggai madah nya. Iya nya tadi enggai madah diri nya bisi mindah. Lalu siti nya tadi bisi ga ati iya deka madah diri nya bisi mindah. Nya alai lama tudah tuai berunding bekeni iya ka nyaut aya iya neging nya. Baru ka pansut jaku iya peda te pansut nibung ari bilik. Iya lalu mansang ngagai entua iya ke benung bekindu ba bedilang dia tadi. Meda nibung ke iya lansam pelalu angkat ka sereta lalu nunga seduai iya ba bedilang nya. Tumu endar udah ninggal nama nadai orang mindah tadi ga ku nibung ga nanya lansam. Utai ke ditanya ke nibung nya tadi sebaka endar enggau tanya entua iya neging. Nya alai sebedau lansam nyaut nibung dulu ga neging ngelampat lansam tu tadi. Nya medung. Nya mutai ke tanya ke aku ba iya tadi tang tanya aku nya lalu bedau deh saut igat nya laban deh nyu pansut ari bilik tadi. Pia ku Neging. Nya nibung seruai entuai lalu ketawa. Lansam nyu ngasai kediri enda ulih nyalam kediri ke bisi ngayap malam nya. Iya deka madahka diri bisi ngayap tang ngagai sapa. Au nyau kepuas Lansam ke deka madahka diri amat bisi ngayap tang iya nya bedau deka madahka sapa bagi indu ke ngayap iya. Nya alai saut iya baka tu. Bisi meh aku mindah tadi aya unggal tang meh nadai nyengala bebatang pejalai laban aku ke nitih ke unggal ujan. Laban ke baru iya mindah enda entu nemu bagi orang ke dituju. Nya alai aku tu semina tama bilik ke ditunjuk ku enggau ujan nya aja pia deh, ku Lansam. Dai ni bilik ke takah tiga pintu ari ruai iya nya muak ke ulu kin. Bisi iya ngayun deh tadi unggal pia ku Dibu. Nadai iya ngasuh aku ke iya. Tak dasuh iya tama ba bilik ke ngimbai bilik iya muak ari ili. Pia ku Lansam. Ninga nya Neging seduai nibuh lalu ketawa. Deh lepas seduai ketawa deh. Pia ku Lansam nanya seduai iya. Dia nibuh lalu nyaut. Kati enda pia nyungga. Ni ka ngasuh adi tama ke bilik takah tiga pintu ari ruai iya nya. Nya bilik amai iya nya. Nganti indai unggal ujan nya nyandik ke sintung da nya unggal nemu deh. Anak menyadi aya lubok nya unggal benama Gangging. Nyadi indu pengimbai bilik iya muak ari ili nya betunggal iya empu baru sekali betunggal enggau unggal ujan. Niok pa nama indu nya unggal, ku Nibong madah ke Lansam. Iya peda makta ku agi bujang muru nya. Masih agi niok nyigat. Ne pia peda mata tadi. Ku Neging nanya Lansam sambil ketawa. Lansam enda memunyi tang mina tuchum aja. Eh, anang ga ngalau diri kat. Tau dabas enti magang sida nya. Kasih tudah enda tepansa ti. Iya ringat sida ila meda dei tumbuh pulai. Pia ku Neging ga bejaku. Nya aja medei anang achau iya ambai unggal di ujan nya tadi. Laban ti baka buah rian kitai ne. Nganti ke labuh da nya igat. Endur igat ujan nya mulung iya. Pia ku Neging ke nampung jaku nya tadi. Nadai utai da perumban ke di nyungga. Tai jamah lubah ngicha ke tumu datai. Lagi enti di tak berumban enggai ke tak baban ba rantu jalai. Pia ku Nibung ke bejaku. Nyadi tudah Lansam sigi enda nyaut seleka mukut au enda malas seleka beras munyi ku jaku orang tadi ninga jaku Nibung enggau entuai ne kiya nya tadi. Dini deh seduai iya nemu diri deh salam ke Lansam nya tadi. Ngayap endang amat ngayap tang ukai ngagai petunggal ujan. Nyadi Nibung tu lama iya. Laban iya ke sama ditulung Bungai Nuing. Dia iya endang nemu pengawa Lansam. Tang iya nya tadi enggai nyadi nyebut utai nya. Nya alai iya baka kena nemu neging tua iya tadi. Endang enda nemu utai deh tudah tuai dini bisi nemu utai nya nya. Aaa malam siti Lansam tu mansang baru mayap agi empulu. Ati iya din endang nadai ke bukai agi. Tak tetengap nama tu tadi empulu tu belama ku jaku. Berunding ke empulu belama. Amat ti enti hari ke malam. Pia ga empulu ku cherita weh sama sebaka enggau lansam mega. Lebuh iya ngereja pengawa suah agi iya ke tak tegenung jari enda ke kebut. Ha sekali ku cherita lebuh berapi tengah hari udah bekau pemulai lansam ke ngayap terubah iya. Dia empulu tu berapi meh iya nya baka selama tengah hari nya indai iya nadai mindah ngayam tikai bemban ba tengah-tengah bilik dia. Apai iya tumu nurun ngabas bubu pagi nya ba Sungai Rusa. Tang lalu empai datai. Lebuh ke beranyam nya tadi dia deh lunggak tak nunga-nunga sidung iya asai ke bisi ensium utai angus bau rum. Iya ke beranyam nya tadi melakang ke empulu iya ke duduk semak dapur ngemata ke asi iya. Nyadi utai ke tak ke bau iya ke bau angus ne tadi uhh tak asai ke bau angus nya dia deh lunggak lalu nguing merening ke dapur iya lalu tepeda ke api asi empulu nya agi mau endar. Asi ke dalam periuk nyu rangkai. Empulu empu maya nya nyu besukung dagu duduk nyerimbing enda nunga dapur. Meda utai baka nya dia indai iya lalu nyapa ari iya ke beranyam. Endo ukai asi di ke bau rum tu endo. Kada enda angus asi di nyida anak pia ku indai iya. Nya baru empulu tak tekenyit lalu sama tesium kasi ke bau angus nya tadi. Enda ingat ke irau iya. Iya perlu guai-guai kenu iya nya tadi ngerara api ngambi senduk lalu ngirau asi nya udah nya. Tang asi nya sigi udah rangkai. Nasit enda angus endar. Indai iya enda munyi. Tang lalu ngilik-ngilik kepala iya. Iya enda nemu bisi utai ngasuh runding pulu nya tadi baka nya. Nyau lali. Enda tingat ke utai bukai. Tang menta terebai kin ke bukai kin. Iya nya tadi runding iya tak ngenang lansam berari, ku jerita. Ngumba ga betul maya nya apai iya tuba ngabas bubu pan lalu nukang ke pintu tama ke bilik. Iya lalu tesium ke utai nyabung angus lansik endar ga idung tuba tu tadi. Apu nama utai tu balat endar bau angus ah. Nama utai ke ditunu seduai indai din tu derumah tu nyau angus pia. Pia ku tuba sambil ngengkah ke tudah enda raga iya ba semak dapur dia. Sebedau empulu nyaut dulu ga indai iya lunggak nyaut laki iya. Eeh tadi tinggal enu ke bira. Aku nya enda tingat ngirau asi ke ditanggar ke iya madah meh iya tadi. Nya mutai ke angus sium di nya. Enda nya tentu angus dia agi ulih empa kitai. Pia ku lunggak. Jampat sereta nemu ku lunggak tu ngelindung anak seduai iya empuru nya tadi. Nyadi ku cherita orang kelia duai. Seduai melaki bini tu sigi orang ke nelap endar enggau anak seduai iya nibung enggau empuru. Jejena dia penyalah nya tadi enda entu besai. Seduai iya sigi enda entu memunyi. Enda menyana enda enda menyana ku utai nya jauh ke kasar datai jari ku orang. Enggai ke laki iya nya agi lama kiruh kasi ke angun nya tadi dia deh lunggak lalu ngelimpang ke jaku seduai ke bukai. Nih bisi bulih bubu nang tadi apai endo. Pia ku lunggak. Bisi ah nya nya peda deba raga nya nyau ka penuh. Pia ku tuba. Ninga nya lunggak lalu begui guai meda raga ke kena laki iya ngabas bubu nya tadi. Amat endar lebuh lunggak nilik raga nya peda. Mayuh amat ikan ulih bubu laki amat nya ka penuh raga nya. Tang macham ikan sungai meh nya dia. Baka sida baung, sa keli, sa udun, sa bangah meh nya ikan bukai meh nya dia. Oh. Nama digaga endar melungga seduai anak iya empulu mantai ke ikan nya tadi dituang seduai agi chapan lalu dintu diperuti ditisik seduai iya. Aa meda ikan nya mayuh tadi dia tuba lalu berunding deka ngangau ke isan iya neging enggau sida sebilik sama makai serumpu tengah hari nya. Dia iya nya tadi lalu nanya bini iya uhh indai endo mayuh agi ikan nya peda aku. Kati ti kitai mai sida isan da setak din sama serumpu enggau kitai makai tengah hari tu ba kitai ditu. Pia ku tuba bejaku. Ndai nadai nya salah ne. Lagi meh ngangau ke sida iya. Engka nadai sida mindah nurun sehari tu. Pia ku Lunggak. Iya nyu tingat ke asi ke tanggar ke empulu nya tadi angus. Nah nanggar ke periuk baru ne lagi endu. Nadai nemu mai orang makai asi nyu angus nya. Pia ku Lunggak. Au indai. Pia ku tudah empulu nyaut sambil tuchum dalam ati iya din. Nemu kita nama kebuah iya tuchum gaga dalam ati iya din. Kati ku enda ne. Ukai enda sampal sa neging sebilik makai enggau sida iya negi merarau tengah hari nya. Lansam mega tentu ga datai ke iya. Ni enda ka andal amat ati empulu wai iya. Nama deh tudah empulu pan nyau betetak ke ruas tai tuba. Tadi nyau betetak ke ruas. Kena mansuh tauka ngelulun ikan nya. Iya ke datai ari tanah nya tadi pulai ngabas bubu endang sedia iya ngesan buruh sigi ditaga ke iya ka kena mansuh tauka ngelulun sekeda ari ikan ke ulih bubu nya tadi. Aaa nama nya tadi ti nyau sama kiruh meh sida tiga menyanak bebela ke ikan ke ulih bubu nya tadi. Ni ka delulun tauka depansuh meh nya, ni ka panduk rebus meh nya dia. Berupai sikar amat udah empulu ai ngintu utai maya nya. Ni enda laban ati ransing andal laban deka begulai makai betunga enggau sulu ati iya lansam tengah hari nya lagi. Ya kai nyu senat seput aku. Senat ukai nama tu. Senat ransing ninga cherita tu. Nya meh gaya cherita iya munyi ku lagu Jeffrey Muli nama pengerindu udah beserangan. Macham utai tau nyadi iya ke enda manah tau nyadi. Iya ke manah ka jejarang mimit enda pia nyetu tadi kita ningah iya kena manah. Asi nyu angus bau rum ketegal tudah empulu tu tadi nyu tegenu tingat ke lansam. Runding iya din nyu. Enda langit ba remang mingkai din nya tadi asai ke begulai enggau ambai iya din. Ya sigi baka ai nya meh munyi ku aku tadi ukai empulu aja ke nemu beserangan pengerindu nama iya udah beserangan nya meh iya ok bye bye nangka tu dulu kitai mupuk aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai. rumah panjai kita.